Dans cette vidéo, je vais vous donner mes meilleurs bruitages pour montage vidéo que j'utilise tous les jours dans mon travail, comme ici par exemple. Le meilleur endroit pour apprendre à faire de belles vidéos, pas chères et qui rapportent gros. Vous pourrez alors les réutiliser dans vos vidéos YouTube et ainsi faire monter d'un gros cran vos productions. En effet, si vous faites des vidéos sur YouTube, vous faites des productions audiovisuelles. L'audio, ça représente 50% d'une vidéo, donc c'est primordial. Mais l'audio, c'est pas juste un bon enregistrement de votre voix, c'est aussi tout l'environnement sonore qui est autour, donc c'est-à-dire la musique, les sons d'ambiance et les bruitages. D'ailleurs, si vous cherchez de la musique sans droit d'auteur, on a une vidéo qui traite du sujet juste ici. Bon, du coup, on y va tout de suite, mais avant de lancer le générique, tendez bien l'oreille parce que vous allez entendre un des effets sonores avec lesquels vous allez repartir. Allez, c'est parti. Salut, c'est Thibaut, bienvenue au nouveau sur la chaîne et bien sûr, bien le bonjour aux habitués. Pour les nouveaux qui ne sont pas encore au courant, ici vous êtes au meilleur endroit pour apprendre à faire des belles vidéos, pas chères et qui rapportent gros. D'ailleurs, si vous êtes nouveau ici et que la vidéo vous plaît, songez à vous abonner et pensez à activer notre ami la cloche. Ça nous motive à continuer. Comme d'habitude, les liens vers tout ce qui est mentionné dans cette vidéo sont dans la description. Restez bien jusqu'à la fin, parce qu'après vous avoir montré toutes mes sources pour trouver des effets sonores. D'ailleurs, c'est un beau cadeau que je te fais, parce que ça fait partie des petits secrets de monteur, normalement. Je vous montrerai une astuce simple pour démultiplier vos effets sonores, pour en avoir encore plus en stock. Mais surtout, je vous réserve un petit cadeau. Mais quel suspense! On se demande bien quel cadeau ça peut être. Dans une vidéo qui s'intitule « Bruitage gratuit pour montage vidéo ». Pendant que vous regardez cette vidéo, dites-moi en commentaire si vous avez déjà mis des effets sonores dans vos montages vidéo ou pas, et sinon, pourquoi? Est-ce que c'est parce que ça demande trop de travail? Est-ce que c'est parce que vous y avez juste pas pensé? Ou est-ce que c'est parce que c'est trop difficile de trouver des effets sonores qui soient pas cheap? Dites-moi tout. Bon, déjà, la première question à se poser, c'est pourquoi utiliser des effets sonores? À quoi ça sert à part se donner du travail en plus? Pas le titre. Pourquoi ajouter des effets sonores dans ce montage? Bon, plutôt que vous faire un long discours, je vais vous faire une démo, ce sera beaucoup plus parlant. Bon, donc ici, on est sur la session de montage du générique de la chaîne Stratégie Vidéo. Je vais vous lire une première fois le générique, mais sans les effets sonores, juste avec la musique. Allez, on est parti. Maintenant, la même chose avec les effets sonores. On voit quand même que c'est un peu plus de gueule. Donc ici, juste pour vous montrer dans l'exemple un petit peu le type d'effets sonores que j'ai mis. Si on les reprend un par un, ici sur la première piste, j'ai le bruit de la voiture. Sur la deuxième piste, j'ai un whoosh. Ici, ces 5 pistes-ci, c'est des impacts. En fait, on a ces deux blocs ici, c'est les coups de poing. Et au-dessus, c'est des effets sonores pour renforcer ces coups de poing. Avec le bruit cloche pour signaler un petit peu le son d'un KO. Enfin, pour terminer, ces 3 blocs-ci, c'est un bruit d'applaudissements et de foule. Ce qui nous donne, au final, pas mal, non? Bon, ici c'est pour un générique, donc forcément, on a envoyé la patate sur les effets sonores. Dans vos vidéos, vous allez être beaucoup plus subtil. Même si, dans l'intro, vous pouvez quand même vous faire un petit peu plaisir sur les effets sonores pour rendre le tout un peu plus dynamique, comme dans cette vidéo. Le meilleur endroit pour apprendre à faire de belles vidéos, pas chères et qui rapportent gros. Ensuite, dans le reste de la vidéo, l'idée c'est de placer des effets sonores qui sont présents mais que le spectateur ne remarque pas, que ce soit naturel. Il ne faut pas qu'à un moment donné, le spectateur se dise « Oh tiens, il y a eu un son là. C'est comme pour la musique, il faut qu'elle soit présente mais que le spectateur ne s'en rende même pas compte. » Par exemple, jusqu'ici, est-ce que l'un de vous s'est dit « Oh tiens, il y a la musique pendant qu'il parle. » Normalement, non, même si je te vois toi là dans le fond qui fait oui de la tête. Par contre, si j'avais mis le niveau de la musique comme ça, je pense que vous l'auriez remarqué. Et si je l'avais mis pas assez forte, comme ici, ça aurait été un petit peu plat. C'est ce qu'on appelle le mixage. Bon, après, c'est pas une science exacte, ça dépend vraiment de votre vidéo. Si c'est pour une cinématique, vous pouvez y aller à fond de balle sur les effets sonores. Pareil si c'est pour un after movie ou pour une vidéo de vos vacances. Mais pour une vidéo de type tuto, comme celle-ci, on y va tout doux. Même si des fois on peut un petit peu s'amuser quand c'est justifié, comme ici. Par exemple, pour faire une magnifique vidéo, vous avez besoin de... Puis aussi d'un objectif. Mais sinon, subtil.
D'ailleurs, on va jouer à un jeu. Vous allez commencer à compter à partir de maintenant le nombre d'effets sonores que vous allez entendre jusqu'au prochain panneau titre et vous allez me donner le résultat en commentaire. Bon, du coup, je parle d'effets sonores, mais concrètement, qu'est-ce que c'est? Ouais, je sais, je suis vache. Je vous explique ce que c'est un effet sonore après vous avoir demandé de les compter. En gros, les effets sonores, c'est tout ce qui fait partie de votre bande son, excepté la musique et l'enregistrement de votre voix. Donc ça peut être des whoosh, ça illustre une notion de mouvement. Ça peut être des impacts, ça porte bien son nom. Ça peut aussi être des sons d'ambiance. Les sons d'ambiance, ça rassemble plein de choses. Ça peut être des applaudissements dans une salle, ça peut être le bruit de la météo, ça peut être le son des oiseaux dans la forêt, ça peut être le bruit des vagues au bord de la mer. Bref, tu l'as compris, comme je l'ai dit tout à l'heure, c'est tout sauf la musique et la piste avec ta voix. D'ailleurs, il y a des exceptions pour lesquelles la voix fait partie des sons d'ambiance. Si t'as une petite idée, dis-le moi en commentaire. Bon, maintenant que tu sais ce que c'est un effet sonore, on va voir où en trouver. Je vais te donner deux types de librairies. Des librairies payantes et des librairies gratuites. Mais vu que je sais pas par quelle catégorie commencer, on va faire un pile ou face pour savoir. Bon, on se dit quoi? On se dit pile gratuite, face payante, ça vous va? Allez, c'est parti. Pile. Alors on commence par les gratuites, c'est parti. Panneau titre, bande d'effets sonores, gratuite. Bon, du coup, vous avez compté combien d'effets sonores jusqu'ici? Dites-moi en commentaire. Bon, revenons à nos moutons, qu'est-ce que j'utilise? En fait, au fur et à mesure de mes années de montage, je me suis fait une petite collection d'effets sonores que je suis allé piocher à droite à gauche sur le net. Et aujourd'hui, pour vous donner une idée, j'en ai un peu plus de 6000. Autant vous dire que ça a intérêt à être bien nommé et trié sur mon disque dur si je veux m'y retrouver. Dans mon cas, je dois encore un petit peu travailler là-dessus, j'avoue que c'est un petit peu le bordel. Bon, ici, la grosse difficulté, c'est de trouver des sons de bonne qualité et gratuits. Souvent, quand c'est gratuit, c'est archi cheap. Bon, on se retrouve sur mon ordi. D'abord, on va aller au plus simple, YouTube. Ici, on a deux possibilités. D'abord, dans notre YouTube Studio. Dans l'onglet Bibliothèque audio et dans Effets sonores. Donc ici, on a quelques effets sonores. C'est pas les plus beaux et YouTube en rajoute vraiment pas souvent, mais ça peut vraiment dépanner. Souvent, sur ce genre de site, il faut faire ses recherches en anglais. En français, on va rien trouver. Donc par exemple, ici, on pourrait taper dog et voir ce qu'il nous donne. Ensuite, toujours sur YouTube, on peut tenter sa chance avec la barre de recherche. Par exemple ici, on va chercher un whoosh vu que c'est ce qu'on utilise le plus dans les tutos YouTube. L'abréviation pour effet sonore en anglais c'est SFX. Ouais, exactement comme VFX pour les effets spéciaux. Ça peut t'aider pour faire ta recherche. Donc là on va taper whoosh SFX. Voilà, par exemple on a celui-là ici. Bon, ici on voit qu'on a le lien de téléchargement et ici on voit que c'est bien gratuit. Mais par contre sur YouTube, les liens comme ici en description, on n'est jamais à l'abri d'arriver sur un site sur lequel on va choper un virus quand on va télécharger le fichier. Alors ici on voit quand même que la chaîne du mec ça a l'air sérieux, ça a l'air même d'être dans Sound Designer ou quelque chose comme ça. Donc normalement il n'y a pas trop de risque à cliquer sur son lien et télécharger. Mais vous allez voir que des fois vous allez tomber sur des sons sympas, sur des chaînes plus suspectes qui sont beaucoup moins rassurantes. Ensuite, ma prochaine source, c'est le logiciel DaVinci Resolve. Si vous êtes un utilisateur du logiciel, ça va donc vous plaire. Si vous vous rendez ici dans l'onglet Fairlight, vous pouvez accéder ici à la Sonothèque. Et le logiciel va vous proposer de télécharger une extension avec environ 500 sons. Après, il vous suffira juste de taper votre recherche, par exemple Birds, et on voit qu'il nous propose un son qu'on peut écouter et placer dans nos montages vidéo. Ici, c'est le bruit des ailes d'un oiseau. En plus, le logiciel nous permet d'ajouter nos propres sons à leur sonothèque. Donc ici, si je sélectionne ma base de données locale et que je tape, par exemple, comme tout à l'heure, Dogs, j'accède aux sons qui sont sur mon ordinateur et qui correspondent à ma recherche. Si vous voulez en savoir plus, vous pouvez aller voir cette vidéo où j'aborde le sujet dans le chapitre DJ. Allez, suivant. Alors maintenant, je vais vous parler de deux sites DJ. Tout d'abord, Boom Librairie. Alors là, si vous faites comme moi et que vous vous rendez sur leur site, vous allez faire une syncope. On peut voir des packs de sons à 39€, 99€, 300€, 899€, 5990€ en réduction au lieu de 10 013€. Bon là on a un problème, ça commence à faire un peu cher. Mais comme vous l'avez remarqué, ici on est sur les librairies gratuites. Donc vous vous en doutez, je vais pas vous laisser comme ça. Et non, je vais pas t'apprendre à pirater leur base de données pour leur voler leur banque de sons. Ici, si on regarde dans les filtres, miracle, on a ici Free Sound Effects. Une fois qu'on l'a coché, on a accès ici à quelques packs gratuits. Bon, il y a des éléments très spécifiques, par exemple ici des sons de flammes, mais on dirait pas comme ça, mais des fois ça peut servir. Par exemple, si vous faites un petit montage avec des flammes dans votre montage, vous serez bien content d'avoir les effets sonores qui vont avec. Mais ici, le pack qui nous intéresse vraiment, c'est le Cinematic Series.
Vous allez voir, il y a plein de sons vraiment très sympas dedans. Par exemple, j'aime beaucoup celui-ci. Je l'utilise régulièrement dans les montages stratégie vidéo. Et on entend tout de suite que c'est vraiment des sons de bonne qualité. Vous retrouverez aussi des whoosh qui peuvent être utiles. Et d'autres sons un peu plus spécifiques. Après, rien ne vous empêche de ne garder que les sons dont vous allez vous servir. Mais croyez-moi, le jour où vous allez vous reconvertir pour faire une chaîne de bricolage et que vous allez avoir besoin d'un effet sonore du bruit d'une boîte à outils, bon courage pour le retrouver si vous l'avez effacé. Donc moi je vous conseille de tout garder et de tout bien ranger. Ouais, il y a cet effet sonore dans le pack. Et du coup c'est bien, ça marche avec plein de trucs. Mais c'est pas tout, sur ce site, vous pouvez demander pour recevoir des effets sonores gratuitement tous les mois directement dans votre boîte mail, en cliquant ici. Vous n'avez plus qu'à rentrer votre adresse mail et une fois par mois, vous allez recevoir des sons gratuits. Comme ça, vous allez vous construire une banque sonore personnelle tranquillement au fur et à mesure des mois. C'est pas génial ça? Et le deuxième site web que je veux vous conseiller, c'est Epic Sound Effects. Ils ont également plusieurs packs gratuits accessibles ici dans Free SFX. Il y en a un très sympa, c'est celui-ci, le Whoosh Pack. Tout comme les sons venant des packs de Boom Librairie, je vous encourage à les écouter un par un pour faire votre tri. Moi j'aime bien ce whoosh là, et celui-ci de chez eux par exemple. Le seul petit désavantage de ces deux sites là, c'est qu'ils vont vous demander de créer un compte, et quand vous allez télécharger les packs, ils vont vous demander des informations de facturation, notamment votre adresse postale, pour une facture à 0€. Pas de panique, aucune information de paiement sera demandée. Pour finir sur les banques gratuites, je vais vous parler de deux immenses banques. Avec ces deux-là, si vous ne trouvez pas votre bonheur, je peux plus rien pour vous. Et l'avantage de ces deux banques, contrairement aux deux sites précédents, c'est qu'ici vous allez chercher le son dont vous avez besoin et ne pas télécharger des packs sans trop savoir ce que vous allez y trouver. Le premier, c'est tout simplement FreeSound. Il demande simplement de créer un compte gratuit et après ça, tu peux télécharger n'importe quel son sur le site. On va pas se mentir, l'interface elle est un peu vieillotte, mais il y a des sacrées pépites sur le site. Et il est rare qu'en tapant quelque chose dans la barre de recherche, on n'ait pas au moins un résultat. L'avantage et désavantage de ce site, c'est que n'importe qui peut ajouter ses propres sons. Pourquoi avantage et désavantage? Avantage parce que du coup c'est très très riche, désavantage c'est qu'il y a pas mal de sons de qualité moyenne, il faut chercher un peu pour trouver des sons qui ne soient pas cheap. Mais il y en a plein, je vous l'assure. Ce site peut vraiment faire partie de vos nouveaux onglets sur votre navigateur internet qui sont ouverts pendant vos sessions de montage, ça vous servira. Ici on va garder toujours notre même exemple avec des dogs. Et ici, vous voyez que pour Dogs, j'ai 4041 sons. Donc il y a de quoi faire. Dans le même genre, il y a le site Zapsplat, mais celui-ci, je ne l'ai pas vraiment testé, mais il a l'air très complet. Le deuxième site que je voulais vous faire découvrir, c'est... Attention, là c'est du lourd, c'est le site de la BBC. Eh ouais mon gars, ça déconne pas. La BBC a laissé le libre accès à sa banque d'effets sonores. Au moment de la création de cette vidéo, on a accès à plus de 33 000 sons. Autant vous dire qu'il y a de quoi faire. Sachant qu'il y a un an, on était à 16 000. Donc en plus, ils déconnent pas sur l'ajout de nouveaux sons. En plus de ça, ils ont un système de mixeur intégré directement dans leur site web qui te permet de combiner plusieurs sons, ajuster le volume de chacun d'entre eux, leur point de départ, leur point de sortie, créer des loops, etc. Ça te permet de vraiment créer une vraie bande son avant même de la télécharger sur ton ordinateur et tout ça gratuitement en ligne et sans même avoir besoin de créer un compte et ça c'est beau. On va refaire un exemple avec nos chiens. Donc ici j'ai tapé Dogs, on va écouter. On a même le détail, ici il s'agit de Beagle. On va activer le Sound Mixer, on va ajouter notre premier son au mixeur, puis on va chercher un bruit de jardin. On va écouter. Par exemple, ce son me plaît bien, je vais l'ajouter également au mixeur. Et maintenant, si je clique ici, je vais pouvoir ouvrir le mixeur. Et maintenant, on peut écouter les deux ensemble. Ici, j'ai baissé un petit peu le niveau des chiens qui étaient trop présents. Je peux sélectionner la zone qui m'intéresse uniquement, par exemple en cliquant sur Edit. Et je vais prendre par exemple juste ce passage-là. Je sauvegarde et on voit qu'il m'a sélectionné le bon passage. J'écoute. Ok, ça me plaît. J'ai plus qu'à cliquer sur télécharger en MP3. J'accepte et c'est parti. Alors là déjà il y a de quoi faire. Si vous trouvez toujours pas votre bonheur, bah il n'y a pas le choix. Le secret, ça va être d'aller sur les banques de sons payantes. En plus, sur tous les sites que je vais vous présenter maintenant, il y a aussi de la musique. Et si vous êtes des habitués du montage vidéo, vous savez que trouver de la bonne musique, bah souvent, ça veut dire passer par des sites payants. Donc ici, vous allez faire d'une pierre deux coups, c'est-à-dire avoir de la musique et des effets sonores. On est parti pour mes 3 sites payants préférés. Hop hop hop, avant de quitter la vidéo, parce que tu veux pas dépenser de l'argent là-dedans, je te conseille de patienter encore un petit peu, parce que n'oublie pas, j'ai un cadeau pour toi, et gratuit. Mais avant ça,
mes sites payants. Promis, on passe vite dessus. Pas de titre. Bande d'effets sonores payantes. 1. Envato Elements. Pourquoi? Parce que le site est génial. 2. Artlist. Non, je rigole, on va quand même s'attarder quelques secondes sur Envato. Envato, pourquoi c'est génial? Parce qu'avec un seul abonnement, tu as accès à des banques de fichiers vidéo, des banques d'images, des banques d'effets sonores, des banques de musique, des templates, des objets graphiques essentiels pour Premiere, des polices d'écriture, des mock-ups, enfin bref, tout ce qu'il faut pour la création de vidéos. Et tout ça de manière illimitée pour 14,50€ par mois, alors que c'est ultra complet et que c'est le moins cher de la liste. 2. Artlist. C'est une mine d'or, il y a des musiques de très bonne qualité, des effets sonores, c'est vraiment un grand classique chez les youtubeurs. L'abonnement est à 12$ si tu veux juste les effets sonores, sinon on passe à 25$ pour avoir et les effets sonores et les musiques de manière illimitée. Petit bémol, il n'y a pas d'offre combinée avec ArtGrid, leur plateforme de stock vidéo. 3. Epidemic Sound. C'est la plateforme qu'on utilise chez Stratégie Vidéo. Pourquoi plutôt Epidemic Sound que Artlist? C'est une question d'habitude. On a commencé avec cette plateforme et elle nous convient très très bien. Il y a de la musique et des effets sonores, tout ça de super bonne qualité. Donc on est parti là-dessus et tout ça pour 13$ par mois. Et voilà, avec toutes ces infos, vous avez de quoi faire. Bon, on arrive au moment du cadeau, mais juste avant ça, je voudrais te montrer une petite astuce que j'utilise tous les jours au montage qui permet de créer plusieurs variations d'un même effet sonore. Comme ça, quand tu trouves par exemple un whoosh qui te plaît, tu as la possibilité dans ton logiciel de montage de créer 3 variations de ce whoosh, comme ça te permet de varier au fur et à mesure de ton montage vidéo. Du coup, on se retrouve sur mon ordi, il y en a pour quelques secondes, c'est juste un petit effet à déposer. Ok, donc ici on a créé une petite transition entre ces deux plans, je vous montre. Des heures en montage. Restez bien jusqu'à la fin parce que... Donc maintenant l'idéal ici ce serait de placer un whoosh pour accompagner l'effet. Donc on va aller chercher un whoosh dans le pack d'effets. Donc ici dans le pack d'effets, dans le dossier whoosh, je vais aller chercher par exemple le whoosh 4. Je vais le placer ici et je vais le faire démarrer en même temps que l'effet. Donc ici, on écoute. Des heures en montage. Restez bien jusqu'à la fin parce que... Il est un peu fort, on va le baisser. En montage. Restez bien jusqu'à la fin. Donc là, on a le whoosh de base. Mais maintenant, ce qu'on peut s'amuser à faire, c'est se rendre dans l'onglet Effets et taper Transpositeur, glisser l'effet sur le whoosh. Et ici, on va mettre une valeur dans les 5 ou 6 ou dans les -5 et -6. Et en fait, on va changer la tonalité du whoosh. Donc par exemple, ici à 6, ça nous donne ça. En montage. Restez bien jusqu'à la fin parce que... Ici, je vous ai placé 3 fois le même whoosh, mais une fois sans effet, une fois avec un transpositeur à 6 et une fois avec un transpositeur à -6. On va écouter la différence. Donc vous voyez ici, vous avez déjà 3 variations du même whoosh. En plus de ça, vous pouvez vous amuser à jouer sur la vitesse du whoosh. Donc en allant attraper ici l'outil modification de vitesse, on va pouvoir allonger ou réduire la durée du whoosh et ça va également changer sa tonalité. Donc si je le réduis, on va avoir un son plus aigu. Et si je l'allonge, on va avoir un son plus grave. Voilà comment faire des variations de nos effets sonores. Maintenant que vous savez où trouver des effets sonores, si je vous disais qu'en cadeau, je vous offre un pack stratégie vidéo avec 50 effets sonores différents. Il y a vraiment de tout, il y a des whoosh, il y a des impacts, il y a des sons d'ambiance et des bruitages. Sympa ça, non? Puis avec la technique que je viens de te montrer juste avant, oublie pas que tu peux démultiplier ces effets sonores. Donc par exemple dans le pack il y a 17 whoosh, mais si tu utilises ma petite astuce, tu peux le multiplier par 3, ce qui te fait 51 whoosh différents. Je pense que ça devrait aller pour tes montages vidéo, t'en auras assez je pense. Pour télécharger le pack, tu as le lien dans la description ou juste ici. Maintenant que tu as les effets sonores, il te manque juste la musique, mais ça tombe bien parce qu'on a une vidéo qui traite du sujet juste ici, et une fois que tu auras combiné cette vidéo plus celle-là, et je t'assure que tu auras une vraie belle bande son. Laissez-moi un pouce bleu si ça vous a plu, laissez-nous un commentaire, ça nous aide aussi beaucoup, abonnez-vous si ce n'est pas encore fait, tout en activant la cloche, et on se retrouve bientôt pour une prochaine vidéo. Ciao!